Uyku bozuklukları ve bunların en sık tipi olan OSAS, yani uyurken tıkayıcı bir sebeple nefesin durmasından bahsedeceğiz. Bugün uykusuzluktan ve uykuya geçiş sorunlarından bahsetmeyeceğiz. Uyurken yaşadıklarınıza değineceğiz. Uykuda daral gelerek uyananlar, sabah kalktığında kendini daha yorgun hissedenler, baş ağrısı çekenler sıklıkla bu uyku bozukluklarıyla boğuşuyorlardır. Bu durum sadece kendilerini değil, aynı ortamda uyuyan hemen herkesi olumsuz etkiler. Tabii ki bir sürü türü, tipi, şekli, sebebi var ama ben kısaca şöyle özetleyeyim. Uyurken nefes alışverişinizin en az 10 saniye boyunca tam durmasına veya en az 10 saniye boyunca nefes alıp verme zorluğu yaşamanıza biz uyku bozukluğu diyoruz. Tüm bunlar siz uyurken oluyorsa nasıl gözlenip anlaşılacak? Tabii ki başta bir tanıklığa ihtiyacımız var. Bu tanıklık sonrasında yaptığımız uyku testleriyle uyku bozukluklarında tanıyı koyabiliyoruz. Bu hastalığın en önemli belirtilerinden biri de horlamadır. Horlama tıkayıcı sebepli uyku bozukluklarının en sık belirtisidir. Horlayanlara biz uyku testi yaparız. Uyku testi normalse sorun üst solunum yolu kaynaklıdır deriz ve sizin piyasada horlamaya son diye gördüğünüz çözümler işte sadece bu grup hastaları düzelten çözümlerdir. Adını koyduk, peki nasıl çözeceğiz? Tedavinin mantığı şu: uyurken nefes yolunu açık tutmak. Kilonuz varsa vereceksiniz. Geniz eti vesaire sorunlar için cerrahi önerilebilir ya da bizler hava basan CPAP denen cihazlarla gece uyurken siz nefes yolunuzu açık tutmaya çalışırız. Uyku bozukluklarından kaynaklanan horlamalar işte bu tedavilerle düzelirler. Uyku bozukluklarının tedavisi göğüs hastalıklarının merkezde yer aldığı ama kulak, burun, boğaz ve nörolojinin de destek verdiği bir tedavi sürecidir. Sabır gerektirir ve zaman alır. Ya bir de horlayanın horladığını kabul etmeme durumu var değil mi? Ne saçma yani. Horluyorsan horluyorsundur kardeşim. Ya mesela ben hiç horlamam ya. Yani herhalde hiç horlamam. Ya mesela ben hiç horlamam. Hepinize horultusuz ve tıkanmasız derin uykular dilerim. Lütfen kendinize iyi bakın. Beni de takipte kalın.